Ngeni pu gampanan taya ing koronasyun ning Birhen Maria. Ban kanita pu, mapupusan taya ing bulan na ning Mayu, antimong pamagtagulaling tamu king banal a kasaupan, lalung-lalu na ban kanita pu ikabus na katamu kaniting pandemya. At talakad ta pu ngeni para king ritu na ning pamangorona. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu ngeni ban koronan taya ing Amahin ning Birhen Maria. Ngeni pupugayan taya ing Nuan a Maria, ing Indu ning Dios, antimong kekatamung Reyna, antimong Indu ning Banal a Kapulungan. Makiapus tamu king kayang alimbawa at taimtim tamung pakiramdam king amanu ning Dios. Magdalang kapaldanan, lalung-lalu na karing kapatad tang masakit. Ngeni parangalan taya ing Nuan a Maria, a migit e pala king kerubim dapot kawangis tamu. Manalangin tamu, ban kabiasnan ding kayang panalangin, akamtan tamu ing kabanalan ning bie at malalam a kasalpantayanan, kapanaligan, lugud, at maging instrumentu na ning kekang pakalulu at kapatawaran. Ngeni pagpilitan tamung gawan ing kaburian ning Dios karing sablang bage. Ginu, pupurian da ka, uling mitmu ka king pakalulu at katuliran. Bigsak mu la ring mangatas a lub at inas mu la man ding mapakumbaba. Ginu, pupurian da ka, uling mitmu ka king pakalulu at katuliran. Binye me kekami ing pekamatas diling alimbawa ning kekang dibinung kabiasnan, ing misteryu ning amanung mikatawang tau. At ing kayang Birhen a Mariang Indu, ing kekang Anak, gewa mung mababa ning king kamatayan, ilakad king maligaya at likluk king kayang wanan antimong Ari ning meto sikluban. Ginu, pupurian da ka, uling mitmu ka king pakalulu at katuliran. Ing Nuan a Birhen, kinilala king kayang sarili antimong alipan, meging indu ne ning Talapangabus, at king mibait miyuman king kayang Anak. Ngeni, mitas ya maigit karing angeles, pangadi na katamung alang patugut ning Reyna na ning pakalulu at grasya. Ginu, pupurian da ka, uling mitmu ka king pakalulu at katuliran. Bendisyunan mu kami, ngening kukoronan mi ya iting imahe ning Indu ning kekang Anak at kekaming Indu ning lalawigang Kapampangan. Ginu, pupurian da ka, uling mitmu ka king pakalulu at katuliran. Mapasyag mi ya i Kristo antimong Ari ning kekami meto sikluban, at mayaus kami king Nuan a Maria a kekaming Indu. Lumakad kami sana king pamakiwangis karela, midadaun king kekaming sarili, lalung-lalu na king saksabla ring sablang dakal a tau. Masaya king kabilian ning king bie iti, misan aldo, dandaman mi sana ing kekang siwala. Mangumbira kekami ban pagdatunan ning banua at tanggapan ing korona ning tagumpe. Amen. Iti aduan mi, kambetan nang Kristong Ginu mi. Amen. Jose pamamuri king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Ing dalise pamamuri king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Palakpakan tayu pu ing Nuan a Bindung Maria, alang patugut manigapu para kekatamu. Manalangin tamu. O Ginu, kapamilatan niting Eukaristia, itubu mu ing Espiritu ning Pentekoste karing pusu mi, ban papanatilian na kami king lugud mu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Palakpakan taya i Jesus, nang ing Espiritung Banal a tinggap tamu at akayabe ngening alang patugut.